Juhan Liiv kirjutas jutustuse Vari 1892. aasta sügisel 8 päevaga. Küllap oli tegu geniaalse loomepalanguga. Liivi sõbrad-tuttavad on üksmeelselt meenutanud palavikulist tööhoogu, mis teda olevat tabanud. Varju alapealkirjaks on lugu lähemast minevikust. Tegevus toimub 19. sajandi esimesel poolel, mille eestlaste üle valitsesid saksa mõisnikud ja kehtis teoorjus. Talupoegade seas, kes niigi vaesuses elasid, oli omakorda üks eriti väeti seltskond. Olgu, et üks ühe käega, teine ühe jalaga, kolmas poolpime või muud oli. Mõis oli vaestele santidele keset sood oma küla rajanud. Kukulinna. Kukulinna kirjeldustes leiduv viletsus on kogu muu viletsuse taustal iseäranis suur. Inspiratsiooni selleks sai autor enda kodukoha lähedal asunud vaeste asundusest, Kitselinnast. Vari põhineb erinevatel vastandustel. Mõisnikud ja talupojad, uhke loss ja hädised hurtsikud, vaadet varjav mets ja Peipsi lõputu avarus. Peategelane Villu elab lapsena Kukulinnas ja on vanaema hoolde jäänud orb. Villu on vallas laps, kes sündis andeka talutüdruku ja härrasrahva hulka kuulunud taanlase salasuhtest. Liiv võtab siin teravalt sõna soolise ebavõrdsuse suhtes. Imeline sugude vaheline vahetegemine, kus mehel on kõik lubatud, naine üksi kannatajaks jäetud. Varju esialgne pealkiri ja tuntuim fraas, kui seda metsa ees ei oleks, viitab vabaduse igatsusele, nii üksiku inimese kui rahva tasandil. Peategelane armastab ühtepuhku metsas uidata, aga mets võib varjata ka vaimuselgust, viidates nõnda Villu vaimsele kokkuvarisemisele. Muide, Vari on siinkohal prohvetlik autor enda suhtes. Juhan Liiv haigestus skisofreeniasse üsna varsti peale käsikirja lõpetamist ning enne, kui see trükis ilmudagi jõudis. Probleeme, mida Liiv teoses käsitleb, on ohtralt. Lisaks naiste ebaõiglasele kohtlemisele tuleb jutuks muidugi seisuslik ebavõrdsus ja erinevad sotsiaalsed probleemid. Mõisa noor ja vanaparuni terav vastuseis tähistab uuemeelsete valgustusideede takistamist vanapõlvkonna poolt. Samal ajal on varjus ka kamaluga mahlakat kõnepruuki ja rahvapärast huumorit. Juhan Liiv on meisterlikult suutnud tabada erinevaid talupoja tüüpe ja neid muigava kõrvalpilguga kirjeldanud. Lisaks saame nuusutada Liivi kodukoha Kodavere murrakut. Peamiselt traagikuna tuntud autor võib olla ka naljamees, kui aga vaid tahab.